Oligerelie binte bichike chisino beti chigocha. Actually no ene ya diva. Fred Nero Otangaine. Serikali ekuruchibeza ba change namba. Nali baratebe ngabon igo maitege ngo naga igo kwa bantu kake. Momonto Nyang'ate atagete o aso eresi Nero rais ko bugwa Nyang'ate. Na bande mbaro batagete Fred tabe candidate because yoli orabo Nero zikurusugo. But I'll tell you to a candidate Totake to monto go change Kenya Nere mess. Kenya is a crime scene. Toto to monto go cha. We better choose serikali. How many? 3 billion, 3 trillion. Bring the money back. Finished. If not, jail. If not, we'll do many other things. Thank you so much, Mheshimiwa. But within the law, we will make sure we recover chibese. Bagurusu abaibire bakoiba chibese pakaro chama lyogo cha paka chibitondo. Batai bye. Ndiamono mutigale buya minto Nyang'ate nya sawa sesenie nande tokwanelinde ay Mokua kanyago kolega asiumonguru. Nande wakwaneke ni gyoka. Onde tawaze kokwa no ninji ningo nga Mokua ebese nerabo ebese of course we can go. Lakini eyero ye gavuna enako kulera lunch. Lakini ebese ngatobeke story kwabeka ya. Nalinya sako ko sesenie nanda bantu bagusika. Ndiamono. Ikavia. Thank you. See you next time.